All India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni in thuthak lakkhawm simna leh Manzavung leh lawmte akipan pupa la ngaihna hi nei di. Tuin a masa in thuthak lakkhawm i sim masa ding. All India Radio Imphal, thuthak lakkhawm a simtu Joyce Nianglunching. Sorkar in domestic flight services hon ding thupukna a bawl bangin Manipur ah zanin Imphal International Airport ah Indigo lenna nih, Air India leh Air Asia lenna in inn lam pai theiloute Delhi apan Guwahati hon tawnin mi 460 vel hon potung uhi. Airport official te leh security personnel in a kul bang etkhiakna neih zoh un a kimnai a quarantine center ah ni 14 om din koih hi ngal uh. A langlam ah Mumbai apan Jiribam tung dingin special Shramik train in Manipur mi tang 1610 te zanin hon potung. Amau teng leng thermal scanning tungtawnin quarantine center a koih hi ua, huchibang kal laka case thak li muhkhiak toh kigawmin COVID-19 positive case mi 39 phata. Nagaland ah Chennai apan hongtungte laka Dimapur ah nih leh Kohima khat COVID case thak thum mukhia. Principal Secretary of Health and Family Welfare Menukhol John in nihte symptomatic, khat pen bel asymptomatic ahi chiin Kohima gen. Tripura a paita Seppat ni a Maharashtra apan a special train a hongpai mi lite COVID-19 positive case hi uh. Tun state a natna vei 198 phata, damdawi inn apan mi 165 te etkol dam a pawtsak hita uh chih dan official thusuak in gen. Meghalaya Home Minister Lahkmen Rymbui in Indo-Bangladesh gamgi a police force kidaih nawnlouh manin dai umna louhna te ah home guard te koih hi ding chi. Bangladesh toh international border kilometer 443 a sau laka kilometer 60 ding dai um nailou hi a, Border Security Force in venglel. Jaintia leh Khasi Hills a Indo-Bangla border umlouhna te bitna dinga border wing home guard personnel te koih din Rymbui in tweet ah taklang. Meghalaya South West Khasi Hills District ah huihpi leh vuahpi kithuah in khua tamtak soisa, tenna inn 22 sukha, lui leh guamte chiamtehna lauhuai khengin luang. Arunachal Pradesh ah vuah khawllou a zuk ngelhngelh ziakin district tampi ah lampi kikawmtuahna nawngkaisakin mun niam a omna munte tuin tum. Thembong khua leh Boleng a inn khat tuak kise dimdem. Seppat ni a thutut kimu in Pasa Valley Primary School Pakke, Kesang District a om tuin tum hi'n official thutut kingah. Assam Goalpara District a mi 9000 phial tenna nawngkai in district nga a mi 37,000 valte Assam tuilian in naktakin sukha. Lakhimpur, Dhemaji, Dibrugarh, Darrang leh Goalpara District a khua 127 tuin tum. Lou buh chinna hectare 579 zong tuin tum ahihdan Assam State Disaster Management Authority bulletin Guwahati a thusuak ah gen. Railways in May ni 1 akipan gamdang a nasem khualzin mi, tourist, student te leh midang lockdown ziaka inn lum tung theiloute pi khiakna din Shramik Special Train na taisak hi. A bikin state nga leh Union Territories, Gujarat, Maharashtra, Punjab, Uttar Pradesh leh Delhi apan in a tam diakte ahi. Tuin passenger lakh 40 velte hiai rail tungtawnin inn mun tungta hi'n Rail Minister Piyush Goyal in kipahhuai a sak thu gen. Uttar Pradesh sorkar in gamdang a nasem hongkik lakh 25 velte sepna ding zonsakna dingin Migration Commission dinkhia. Kuapeuh labour deihten permission lakin sap theih hi ding hi chiin Chief Minister Yogi Adityanath in gen. Union Health Ministry in COVID-19 nate koldamna hoih tamtak manoh in percent 41.57 tung, dakar 24 sungin 3280 damin a veka tuni tana damkhia mi 57,720 phata ahihdan gen. Case confirm 138,845 hi a, Active medical supervision in mi 77,103 case om lel. Lockdown ziak a Kerala Board exam pawl 10 leh 12 hun suan a om pen tuni'n exam sak hi uh. COVID-19 case a pun zel ziakin Himachal Pradesh sorkar in curfew June 30 tan behlap din District Magistrate thuneihna pia. Bihar a coronavirus case pung zel in tuin mi 2737 ka ta, mi 13 in si lou ta a, damdawi inn tuamtuam ah mi 1994 etkol hi lel uh. Mun dang apan hongpaite ziakin ni 10 sungin a leh in pung zou hial hi. Jammu leh Kashmir a COVID-19 case thak 47 muh beh hi a, tuin case 1668 pha ta, a si lou mi 23 pha ta. Tamil Nadu a Chennai Airport a lenna 21 tung ding. Tuni'n COVID-19 a na zan a case thak 805 muh khiak thak toh 17,000 val ta. Tuate Chennai apan a 149 leh state dang apan a hongpaite akipan in mi 93 ahi. BJP in Narendra Modi sorkar term nihna champha masapen lopna din online 1000 val conference nei din kisa. Tu kha 30 apan in Prime Minister Narendra Modi tuh leitung pumpi a makai minthang pen a puang ahi. BJP in tukum in Article 370 phiatna leh Triple Talaq dan bawlkhiakna, Ayodhya a Ram Temple lam ding lampi sialnate khangthu a chiamteh tham chet khiak kum ahi. Hiaite khangthu bua golden letter a gelh lut a chiamteh hi ding chi. Vande Bharat Mission India gam polam a i gam mi leh sa omte pi nawnna ding second phase tuni apat hita. Lenna 140 ten India mi gam a tang mi 23,000 hon pi tung dia lamet ahi. Hiai phase June ni 8 tan daih ding hi a, mi hong tung ding a kibehlap lai ding a lamet ahi. Prime Minister Narendra Modi in zanin Abu Dhabi Crown Prince Sheikh Mohammed bin Zayed Al telephone a houpih in sorkar leh UAE mipite Eid ul Fitr greetings khak. Makai nihten COVID natna hun a kipanpih tuahnate kipahthu kigen tuah ua, UAE a India mi omte panpihna hon piakte ziakin Crown Prince kiangah kipahthu gen hi. Tuni a dinga thuthak lakkhawm i simkhiak theih hiai teng ahi. Tuna banah Manzavung leh lawmte akipan Pupa la a banbanin i ngai ding. Koi na kim kiam, koi na kim kiam e, ka hai keng koi, koi na kim kiam e. Koi na kim kiam, koi na kim kiam e, ka hai keng koi, koi na kim kiam e. Ka min lai ka sam ka sial na aw, ka hai keng koi, koi na kim kiam e. Koi na kim kiam, koi na kim kiam e, ka hai keng koi, koi na kim kiam e. Ka min lai ka sam ka sial na aw, ka hai keng koi, koi na kim kiam e. Koi na kim kiam, koi na kim kiam e, ka hai keng koi, koi na kim kiam e. Ka min lai ka sam ka sial na aw, ka hai keng koi, koi na kim kiam e. A banah Khuado la i ngai nawn di. Do na ling ling, do na ling ling e, huanin kumkhua do na ling ling e. Huanin kumkhua do na ling ling e, do hana nau bang a kap hi e. Do na ling ling, do Tuna banah Manzavung leh lawmte akipan mahin zungla i na ngai nawn le. Zangtala. Ka lal in tang tung a tawn a, sean tang huai ka tawn e. Ka lal lang kei lang in, kisai tua sial sial e. Thianghlim sawl bang hon liah di, tuan aw, tang bang pha aw. Tang bang pha aw, tang bang pha aw, tuan aw, tang bang pha aw. Tangnem la. Sim lei thang von, a kua tung tuan, khua van nuai sia. Tung Pathian aw, tung Pathian aw e. Khang son dong a, lubang tung ni, hei ka nepna. Tung Pathian aw, tung Pathian aw e. Sim lei thang von, a kua tung tuan, khua van nuai sia. Tung Pathian aw, tung Pathian aw e. Khang son dong a, lubang tung ni, hei ka nepna. Tung Pathian aw, tung Pathian aw e. Sim lei thang von, a kua tung tuan, khua van nuai. Tua Sannem la i ngaihtak Manzavung leh lawmte akipan ahi. All India Radio Imphal zingchiang in thuthak lakkhawm simna leh Biaklal leh lawmte akipan phatna la ngaihna i nei ding uh. Tuin nitaklam dak 4 leh minute 40 gin toh kiton in i hun a bei ta. Mun chih a Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.